Увеличьте ваши продажи, обеспечьте рост ваших доходов, привлеките внимание к вашему бизнесу. Мы знаем, как это сделать. Реклама на радио и телевидении, ТВ и радио на Патриаршей. Реклама прозвучит именно тогда, когда это необходимо. Каждая рекламная кампания разрабатывается индивидуально, и мы гарантируем эффективность рекламы. ТВ и радио на Патриаршей снижает цены на производство и размещение рекламы. Убедитесь лично. 42 28 28. Реклама на радио и телевидении. 42 28 28. Поро жапда лийже, эфирыште Марий Эл ТВ, тудым тема документарий гыч тӱҥална, студийыште Павел Ефимов. Марий Элын рӱдолаштыже у каныме вер лиеш. Тудо Йошкар-Ола ден Медведево поселкым ушаш тӱҥалеш. Леонид Маркеловын мутшо почеш каныме зонышто спортплощадка-влакым, стадионым, фонтаным да еш дене каналташ верым ыштат. Ушештарем, каныме парк тыгак силикатный поселкыштат лиеш. Тудым пӱя воктене чоҥаш шонат. У каныме вер-влакым ыштыме пашалан республикысе адресный инвестиций программыште оксам палемденыт. Йошкар-Олаште тоштемше пӧртла гыч еҥ-влакым вес вере кусарыме программа умбакыже пашам ышта. Мэрийын пресс-службыжо почеш тений 130 утла у пачерым чоҥен шуктышаш улыт. Нине пачер-влак дечын сравочым аварий лӱдыкшыштӧ улшо пӧртлаште илыше-влак налыт. Лишыл жапыште Куйбышев уремысе 35-ше А номеран пӧртым эксплуатацийыш пуат. Кызыт тушто отделкым мучашлат, плитам, вӱдлан да газлан счетчикым шындат. Тыгак пӧрт воктенысе кумдыкым тӱзаташ ямдылалтыт. Палемдынем, 2023 ий гыч оласе округ кумдыкышто чылаже 63 тоштемше да аварий лӱдыкшыштӧ улшо пӧртым пуженыт. 763 пачерым чоҥеныт, тушко 1700 наре еҥым илаш кусареныт. Медицина полышым чылан налшаш улыт. Тений Марий Элыште ялысе тазалык аралтыш системым ышташлан проектын кокымшо ужашыжым илышыш шыҥдараш тӱҥалыт. Республик мучко коло у фельдшер-акушер пунктым почаш палемдат. ФАП – тиде икмыняр ялыште илыше-влаклан изирак эмлыме вер. 2017 ийыште эн ондак шке омсажым Упша селасе амбулаторий почеш. Упша селасе ФАПын фельдшерже Юлия Шолнерова тиде селаштак шочын да ӱмыржӧ мучко тыштак пашам ышта манаш лиеш. Тиде ФАПыш 5 ял гыч калык коштеш, чылаже 600 наре еҥ. Юлия Шолнерова кажныжым сайын пала, эре полшаш тырша. Шке паша верышкыже телым автобус дене, а кеҥежым велосипед дене коштеш. Медучилищым тунем пытарымеке, мыйым Оршанка районыш колтышт. Тушечын Упша селашке толынам. Вет мый лач тыште шочынам, тыште пашам ышташ шонымашем лийын. Тудо шукталтын. У ФАПым чоҥымылан ме моткочак куаненна. Мыйын шонымаште, тушто пеш сай лиеш. Пу ик пачашан зданийым 53 ий ончыч чоҥеныт. Тынар жап калык медицина полышым лач тыште налеш. Каласыман, тыште пашам ыштышылан толшыланат условий сайжак огыл. Канализаций уке, вӱдат тӱжвалне. Отопленийым кодшо ийын гына пуртеныт. Туге гынат тыште шокшо огыл, садланак коҥгалан гына ӱшанат. Рисунок, говорит, соблюдать надо. Будем соблюдать рисунок. Так, давайте принесу нам сырок. Вашке кеҥежым изирак эмлыме вер калыклан шке омсажым почеш. Тудо тошто Упшасе ФАП дечын тораште огыл верланен. Каласыман, тиде эше ик у фельдшер-акушер пункт. Тудым типовой проект почеш чоҥат. Тений районлаште коло ФАПым почшаш улыт. Генподрядчик компаний вуйлатышын мутшо почеш элыште экономика шотышто нелылык уло гынат, типовой ФАПым чоҥымаште ак тыгаяк кодеш. Ме кӱчык жапыште ыштен шуктынена. Материальный ресурслан да аукционысо ак дене чоҥашлан Виктер кредитым ойырен. Мыйын шонымаште, тиде коло ФАП аукционышто улшо ак гаяк лийшаш. Тыгак рынкыште ак, очыни, огеш вашталт. Тидын деч посна тыште улшо черкыланат у шӱлышым пуртынешт. Упша селаште верланыше Пресвятой Богородице лӱмеш храмым республикыште моло храм дечын эн ондак чоҥеныт. Тышке воктенысе илыме верла гыч гына огыл, тыгак ола гычат юмылан ӱшаныше-влак толыт. А тӱрлӧ пайрем годым верысе храмыште шогашат вер уке. Тудым кеҥежлан олмыктен шуктышаш улыт. Тиде зданийлан 300 ият темын. Тудо ынде моткочак тошто, а калык тиде зданийышке коштеш. Тыште улшо храмыште юмо оҥа-влакат тошто улыт. Лишыл жапыште тиде храмым олмыктат. Кеҥежлан зданийын фасадшым чиялтат, леведышым тӧрлат, ремонтым ыштат. А 2017 ийыште республикын ик эн тошто храмже «Наследие» программыш пурышаш. Тиде мыланем моткочак кугу куан. Шуко жапым храмыште ремонтлан ойыренам, а калык дене пашам шагал ыштем ыле. Ынде тидын деч вара калык дене пашам утларак ышташ тӱҥалам манын куаненам. Юлия Шолнерова у ФАП-ым чоҥен пытарымым чон вургыжын вуча. 33 ий пашам ыштымеке, мыйын у, шокшо, йӧнан паша верем лиеш манын шоненжат омыл. Тидланже ӱшаныме гаят огеш чуч, палемдыш Юлия Шолнерова. Ончыкыжым ынде верысе фельдшерлан кажне эрдене таве гыч вӱдым нумалашат огеш кӱл. Тений гыч вузыш тунемаш пурымо годым спорт дене пеҥгыде кылым кучышо да ГТО нормым сайын сдатлыше тунемше ЕГЭ-ште налме результатлан ешартыш полышым ыштен кертеш. Тидын нерген туныктыш да шинче министр Дмитрий Ливанов увертарен. Спортышто кугу кӱкшытыш шушо-влак армийыш каят гын, нуным элитный войскашке колтен кертыт. Ушештарем, ӱмаште Марий Эл ГТО нормым илышыш шыҥдарыме шотышто пилотный регион-влак коклашке пурен. Уэмдыме спорт нормативым ийгот шот дене шым ияш гыч тӱҥалын 11 тӱшкалан келыштареныт. Кызытеш тудым школышто тунемше-влак гына, нунат шке кумылын сдатлат. Юл кундемыште ГТО-м Марий Эл деч посна эше Мордовийыште, Татарстан ден Удмуртийыште илышыш шыҥдарат. Республикысе школлаште кугу ачамланде сарыште сеҥымылан шымле ий темме лӱмеш пайремлан ямдылалтыт. Туныктышо-влак тиде тема дене кылдалтше урокым, конкурс ден фестивальым эртарат. Тунемше-влак тыгак элнан историйж дене кумданрак палыме лийыт. Кудымшо номеран йоча сымыкте школын кугурак хоржо вокал дене Российысе конкурсын икымше этапыштыже сеҥен, а кызыт участник-влак кокымшо этаплан ямдылалтыт. Сергей Прокопьевын семжылан возымо муро хорын кажне солистшылан эн лишыл да эн шерге. Йошкар-Оласе 16-ше номеран школ кумло ий жапыште тӱвыра да туныктымо рӱдерыш савырнен. Тыште руш йылме ден математикым, физика ден химийым келгын туныктат. Но йоча-влаклан элнан историйжым шымлаш, посна герой-влакын подвигыштым лончылаш нимоат чаракым огеш ыште. Я горжусь своим прадедом и хочу быть похожим на него. Сеҥымашлан шымле ий темме пайрем вашеш 16-ше номеран школын тунемшыже-влак «Ме шарнена, ме кугешнена» программым ямдыленыт. Тудын дене келшышын ӱдыр-рвезе-шамыч кугу сарын ветеранже-влак дене вашлиймашым эртарат. Вашлийын кутырымаш, программа, шымлымаш тунемше-влаклан ончыклык профессийым ойыраш полшат. Мый Марий кугыжаныш университетысе историй да филологий пӧлкашке тунемаш пурынем. Историй да обществознание туныктышо лийнем, йоча-влакым туныктынем. Эртыше тунемме ийыште 16-ше номеран школышто ОБЖ кабинетым олмыктеныт. Туныктымо тӧнӧжын материальный базыжым саемдашлан кок ий жапыште 5 миллион теҥге шийвундым ойыреныт. Тунемше-влаклан у учебникым, мебельым, тыгак компьютер оборудованийым налынна. А модернизаций программе дене келшышын моло школ семынак пищеблокым олмыктенна, школысо кочмыверышке у оборудованийым келыштаренна. Шукерте огыл республика вуйлатышын сомылжым шуктышо Леонид Маркелов 16-ше номеран школышто туныктышо коллектив дене вашлиймашым эртарен. Нуно социальный программа, экономике да туныктымаш йодышым каҥашеныт. Тыгак тыште Йошкар-Ола да Медведево чекыште каныме паркым ыштыме нерген палемденыт. Тушто ончыкыжым спортплощадке, стадион, фонтан лийыт. А тунемше-влак школыш толшо уна нерген школысо газетыште возеныт. 33 февральыште республикысе йоча да самырык-влаклан театр рӱдерыште Рошто поран кугече йӱр драмым ончыктат. Спектакль кок ужаш гыч шога. Икымше ужашыште ик ӱдырамашын марийже ватыжым да икмыняр икшывыжым коден вес вате деке кая. Кокымшо ужашыште ныл мӱшкыран ӱдырамаш ончыкталтеш. Кажныже илыш нерген шонкала, кажныжын шке чон ойгыжо да чынже. Ӱдырамаш-влакым ончет да ушышто ик йодыш пӧрдеш: кӧлан але молан ӱшанаш? Ала чылажат шкенан деч шога. Спектакль 15 шагатлан тӱҥалеш. 27 февральыште Шкетан лӱмеш Марий драма театрыште самырык да талантан драматург Дмитрий Богословскийын пьесыже почеш шындыме «Айдеме йӧратымаш» спектакль лиеш. Тиде постановка 15 ияш деч кугурак ийготан-влаклан темлалтеш. Спектакльыште ӱдырамаш ден пӧръеҥ кокласе кыл ончыкталтеш. Курымашлык тема у спектакльыште кумдан почылтеш. Йӧратымаш верч айдеме мом ыштен кертеш да чон шижмаш тудым кушко шукта. Йодышлан вашмутым театрыште пален налда. Спектакль 15 шагатлан тӱҥалеш. Тидын дене выпускна мучашке лишеме. Эфирнам умбакыже «Шарнымаш сорта» рубрика шуя. Ончыза. Поро лийже! Таче мый тендам пургыж тылзын 35-мше кечыжлан лӱмгече календарь дене палдарем. Студийыште Людмила Федорова. Марий республикын сулло шанче пашаеҥже Иван Семенович Иванов шочын. Ятыр ийым тудо Марий кугыжаныш педагогика институтышто ыштен, а кызыт Марий кугыжаныш университетыште тырша. Тудо марий калыкын фольклоржо дене кылдалтше ятыр шымлыме пашам возен. Россий Федерацийын сулло туныктышыжо Вячеслав Сиваевын шочмо кечыже. Паша корныжо Курыкмарий район Ласли школ дене кылдалтын. Калык календарь почеш таче Шнуй Алексейын кечыже. Тиде кечын кол кочкышым ямдыленыт. Тыгак шошым ӱдышаш нӧшмым икмыняр жаплан кудывечыш луктыныт. Тыге тудо вийым пога манын ӱшаненыт. Тидын дене тачеш чыла. Сайын кодса! Курымашлык тул. Таче тудо шочмо элым аралыше герой-влак лӱмеш йӱдшӧ-кечыже йӱла. 1442 ийыште лу тӱжем утла еҥ сарышке кумылын каяш йодмашым возен. Кугу Отечественный сарыште икымше кече гычак кредалше салтак-влак коклаште Филиппов Василий Филипповичат лийын. Мурманск, Йӱдвел Карелий. 15 ияш салтак ятыр вере бойышто участвоватлен. Шуко неле йӧсым чытен. Но эн тӱҥжӧ илыше кодын да мӧҥгӧ пӧртылын. Тачысе «Шарнымаш сорта» рубрикыште ме лейтенант Филипповын пӱрымашыж нерген каласкалена. 1342 ий, апрель тылзе, лачак тунам, шучко сар тӱҥалме деч кок тылзе ончыч, Волжск районысо Усола Корамас ялын шочшыжо 15 ияш рвезе Василий Филиппов армий радамыш логалын. Тудым Йӱдвел Карелийыш, а тушеч Мурманскыш, вара Баренцево теҥыз дене советско-норвежский границышке колтеныт. Тушто самырык салтак-влаклан кок тылзе жапыште аэродромым ышташ приказым пуэныт. Аэродром ыштен лийжна шу. 22 числаште война тӱҥале. 4 шагат 30 минутлан примерно мемнан палатыште илыше-влакым бомбитлен пытарышт. Мый вес мучаште малыше палатыште лийынам да бомба мый декем шуын огыл. Вашкерак чиен лекна, эрдене ончална, вес могырышто илыше палатыште илыше-шамыч сусыргалтын колен кийыше-шамыч мочоло гына. Мемнан 1500 чоло еҥ улна ыле. Тушечын 130 нарте колен пытышт. Иктаж 200 сусыргышт. Тыге тыныс службым эртыме олмеш Василий Филиппов фронтыш логалын. Сарын икымше кечынак сусыргышо йолташ-влаклан полышым пуаш верештын. Перевязочный материал укелан кӧра сусыр верым шке вургемышт дене пидыныт. Фронтышто кредалме годым мочоло ужалтын сусыргышо шолышо-шамычым тыгеракын мемнан дене лийын огыл. Но вот первый сусыргышо, первый колышо-шамычым ужмеке, шкежат ме пеш йӧсыланышна. Умбакыже Василий Филиппов финский границыш логалын. Стрелковый дивизийын отделений командирже лийын. Икымше бойышто тудо шке отделенийже дене сопкым, але вес семынже кӱкшӧ курыкым арален. Тудым немычлан пуыман огыл улмаш. Сар деч ончыч отделенийыште 12 еҥ лийын гын, икымше бойлан улыжат 6 еҥ кодын. Молышт строй гыч лектыныт. Тиде значит вышли из строя или колен, или сусырген улыт. Тыгодым сопка ӱмбалне кӱшнӧ немецкий самолет, разведчик Фокке-Вульф чоҥештылаш тӱҥале. Вот тиде ориентирым пуа улмаш нунылан. Вот уйкалаш тӱҥалыч, ме немыч самолетым лӱена. Волтен ожна керт, ожна мошто, потому что винтовко дене тушко ок лий шукташ. Мемнан автомат уке, винтовко веле, карабин веле. Немыч-шамыч чыланат автомат дене лӱдкалат. Вот Тулинов командым пуышт. Сержант Филиппов Возьми направо, на правый фланг. Подготовь атаку. А мыняр тыгай атакыже лийын, шотленат пытараш ок лий. Сар жапыште Василий Филиппов химзащита сарзе училищыште тунемын. Туддеч вара совет салтак угыч сарыш, икымше Прибалтийский фронтыш логалын. Туштак тудо лейтенант званийым солен. Таче шучко сар жапым ветеран чон коржын шарналта. 1944 ий, 2 январь тудлан поснак чот ушеш кодын. Тиде кечын Василий Филиппов пурла кидшым йомдарен. Кынел шогалын без правой руки, вӱр, как из стакана, йога. Кучен шогале мы тыгеракын вӱр його манын. Шичев медицинский пакетым кӱсен гычын луктын, кидем пӱтырен шындыш. Мыйым машинаш пыштышт. Машинаште кият шуко раненый-шамыч. Чыланат кычкыраш, помощьым йодыш, помогите, помогите, нелын сусыргышо-шамыч. Нунын коклаште мыят кием, наҥгаят тылышке. Тыге Василий Филиппович Ивановский областеш Вичука оласе госпитальыш логалын. Тушто совет салтак июнь тылзе марте пел ий жап эмлалтын. Эмлалтме дене пырля тудо шола кид дене возаш тунемын. 1944 ий июнь мучаште лейтенант Филипповым демобилизоватленыт. Тыге тудо шочмо Сотнур, кызыт Волжск районышко пӧртылын, «Большевик» газетын тӱҥ редакторжо лийын. Сеҥымаш кече мыйым застал поселок Кужеры Сотнурского района, Красный Стекловар маналтеш. Вот тушто логалын. Вот тыгеракын сеҥымаш кечым мый вашлийым тылыште. Тачысе кечын Василий Филипповын фашист дене талын кредалмыже, чыла неле йӧсым чытымыже, шочмо элым аралымыж нерген оҥ тич медаль ден орденже-влак ойлат. Василий Филипповичын тудо 30 наре погына. Нунын кокла гыч эн шерге «За отвагу» ден «Отечественная война» икымше да кокымшо степенян орден-влак. Отечественная война орденым 1942 ий 3 майыште Верховный Советын кӱштыкшӧ почеш ыштеныт. Тудо кок степенян лиеш. Икымше степенян орден дене 30, а кокымшо степенян дене 35 кредалмаште лийше салтакым палемденыт. Тудым тыгак тылыште пашам ыштыше-влакланат пуэныт. 1947 ий 15 октябрь гыч ты орден дене палемдымым чарненыт. Российыште тудым чылаже 340 еҥлан пуэныт. Сарыште Василий Филиппов кум гана нелын сусырген, ик гана контузитлалтын. Но эсогыл пел кидан кодмекат тудо илышлан ӱшаным йомдарен огыл. Шымлымаш пашам виктараш, сар илыш нерген книга-влакым возаш тӱҥалын. Лу повестьым, 12 пьесым, 40 наре утла ойлымашым возен. Сылнымут пашалаштыже ветеран сарын шучко сӱретшым ончыкташ тыршен. 35 ий жапыште 6 книгам луктым. Утларакше рушла возымо, кокыто марла возымо. Тиде шкемын сарыште кредалме корным нерген. Кузе мыйым сарыш налыныт, кузе тунемынам, кузе сарыште кредалынам. Патриот пашаште ойыртемалтмыжлан Василий Филиппов Российын патриотшо медаль да Марий Элысе кугыжаныш погынын почетан грамотыж дене палемдалтын. Таче 94 ияш ветеран шкенжым сай формышто кучаш тырша, прогулкыш коштеш, ветеран ушемыш, печать пӧртыш миен толеш, пьесым воза. Кеч-мыняр неле йӧсым чытенна гынат, тӱҥжӧ шочмо элнам тушман деч араленна, кугешнен ойла ветеран. Ты куан кумыл денак тудо сеҥымашын 70 ияш лӱмгечыжым вашлиеш. Марий Эл гыч Кугу Отечественный сарыш 131 тӱжемат 340 еҥ каен. Тышеч 73 тӱжем наре еҥже шочмо мландыш пӧртылын огыл. Сӧй пасуэш колен але увер деч посна йомын. Тачысе тыныс илыш верч шке вуйжым пыштыше салтак-влак лӱмеш курымашлык тул йӱла. Во мне столько изюма! Я практически кекс! Хорошее настроение, полезная информация, пикантные подробности и гости в прямом эфире. Слушайте каждое утро Ирина Мирошина и Олег Булдаков в шоу «Кексы» на Пульс Радио 103,8 FM. Мелодию кофе и прямого эфира просыпаются мысли о спасении мира. Блиц FM. Разбуди вдохновение. Не стоит думать, что лучшее в культуре народа Мари осталось в прошлом. Марий Эл ТВ каждый день рассказывает о том, что мы с вами сегодня не только сохраняем традиции, но и сами пишем историю культуры. Марий Эл ТВ. Дневник культурной жизни в 7:40 и в 19:40 по будням на РЕН ТВ Регион 12. Ищите низкие цены на рекламу? Они здесь. ТВ и радио на Патриаршей. Наши цены не растут. Заказ рекламы по телефону 42 28 28.